Dios, sí Señor. Aleluya. Ten muziek tambe? Santu, santu ta nos Señor, nos Abba Tata, e Tata riba tur tata, e Dios riba tur diosnan. Haleluya! Nos tin un Dios den shelu i riba tera. Kuantu di nos ta kontentu ku esei, ku nos tin un Dios den shelu i riba tera? Amèn. Gloria na Tata i na Yu i na Spiritu Santu. E Spiritu di bèrdat, e Spiritu konsolador, e Spiritu di konsuelo, e Spiritu ku ta seka tur lágrima, e ta pone goso riba nos, e ta bendishoná nos, e ta brasa nos, e ta sunchi nos, e ta animá nos pa nos por sigui. Amèn. Gloria na Dios. Saludos di nos pastor Elton Jansen. Homber di Dios ungí, yamá pa e tempu final. Haleluya. Nos tin un Dios ku ta ordenando su pueblo, ordenando su yunan, su skohínan, su yamánan, pa hasi su boluntat ke el a komandá nos. Fe na prinsipio, bai i disipulá, bai i hasi mi trabou, bai i kumpli ku mi mandamentunan, hasi mi mandamentunan kumplí, hasi mi obranan kumplí. Laga bo ta un ehèmpel pa bo próhimo. Amèn. Saludos na mi ruman muhénan. Mi profetanan stimá di mi kurason, rumannan ku ruman muhénan ku ya kaba ta posishonando nan mes na man drechi di Dios Tata Todopoderoso, kohiendo nan spada, spada pa bo bringa kuné. Amèn. Tin batayanan ku ta suta kasnan, suta matrimonio, suta yunan, suta igle. Ey, ta masha sutamentu tin den e temporada aki. Pero sabi ku bo tin un Dios ku ta huntu ku bo, e ta laga bo bandoná, e ta laga bo desampará. Amèn. Esei ta e konvikshon ku nos mester tin. Ku nos tin un Dios, nos tin un poderoso, su nòmber ta Yahweh Sabahot, e Señor di ehérsitonan. E ta den e bataya. Ku su guereronan, ku su guereranan. Amen. Nos ta lanta e hòmbernan fuerte, e hòmbernan den guera. Hey! Prepará bosnan kas, prepará bo lampi, prepará bo spada. Bo tin ku ta bon prepará. Den tempu i for di tempu, pasobra e enemigu ta kue bo hopi lihé fo'i base. Awendia ta kue bo fo'i base. Ami tin mi zeta kaba aki, ami sa kua di bosnan tin bosan zeta di sòp. Nos ta traha ku e zeta aki pasobra e tin masha masha poder. Amèn, e poder di Spiritu Santu ku el a ordená, el a ordená pa traha e zeta di hisòp konforme su. Su speserijnan, su kruidennan. Ha? E tin masha poder mes. Nos ta hasi tur e kosnan bíbliko pa ora nos por tin, nos ta defendé nos kaso. Nos kaso ta para skibí den e buki di bida. Mi sa kua Satanas, kua diabel ke bringa ku otro un palabra, otro un echonan, pero nos ta bis'é ta para skibí, Satanas. Back up. Hala kita kai sinta rust den bo bancha. Kolebra bo ta bou di nos pia keda den bo mancha trankila i bounan. Tur obranan di maldat keda i bou, abou, bou, abou. Kuminsá manda nan, komandá nan abou. Tur e obranan di maldat abou, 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 abou. Tur maldishon abou, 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 abou. Tur preokupashon abou, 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 abou. Manda nan abou. Manda nan abou, manda nan ku forsa, forsa abou pa nunka mas nan no por regresá. Nan lo no haña kurpa di hende, nan lo no haña kaminda, nan lo no haña stul, Nan lo no haña pia, ni man, ni kabes, pasobra nos a mocha ta nan, nos a bati nan, kaba ku nan, manda nan abou. Bo mester sa unda e, unda bo ta pará i unda e posishon di e enemigu ta, e maldishonnan, malesanan, intrankilidat, tur bo tin ku manda abou. Nos tin ku siña manda e konan kaminda nan mester ta. Amen. Hala kita, Dulce Rica ta bisa, hala kita, move. Amen. Feliz meinta, Profeta Sandra, Profeta Dulce Rica. Ta ami ta yama mi, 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 mi ruman muhénan profeta, pasobra mi ta yena nan ku profesia. E palabra di Dios ta ku e rumannan ki ta skohí yamá pa bo tin. Pa bo por hasi e obra di Dios. Amen. Tata, nos ta alabá bo i glorifiká bo, yamando bo danki riba e djamars meinta aki, e djamars ku bo a stipulá, e djamars ku bo a bisa, Mi ta traha e dia aki pa bo regosihá den dje, pa bo tin goso, pa bo haña sabiduria, konosementu, disernimentu di spiritu, kue bo armanan, bisti bo armadura, faha di bèrdat na bo hepnan, Bisti bo korasa di hustisia na bo pechunan. Protehá bo kurason. Protehá bo kurason kontra tur palabra, kontra tur angustia, kontra tur preokupashon. Den nòmber di Yeshua Mashiach, nos ta sali bisti nos sandalianan di evangelio di pas na nos pianan pa nos kana trapa tur e enemigu su trampanan den e mundu aki. Haleluya! Pasobra ta nos ta e salu di tera, e dulsura, e sabor ta nos ta karg'el. Haleluya! Santu bo ta, Señor. I riba mesun posishon, di akuerdo den un palabra, nos ta sigui pa nos bisti nos hèlmu di salbashon riba nos kabes. Nos ta tapa nos kabes, protehá nos kabes kontra tur pensamentunan di desobedensia kontra e Palabra di Dios. Nos ta basha fòrti nan religion, doktrinanan falsu, profetanan falsu, tur lokual ku ta falsu, engañoso, tata di mentira, mentira, piká, tur lokual ku ke bini den nos mente, tur pensamentunan kontrali, nos ta basha nan abou den e nòmber di Yeshua Mashiach, pasobra ta pará skibí den mi mente, mi ta yu di Dios, aleluya, mi tin e mente di Cristo, i kaminda mi tin e mente di Cristo, nun obra di maldat no por reina, aleluya. Nos ta sigui den mesun posishonnan, rumannan. Kue bo armadura, kue bo armadura fuerte, kue bo armadura fuerte, kue bo eskudo di fe. Nos ta kue eskudo di fe, nos ta pone eskudo di fe pa paga. paga tur flecha, tur flecha di enemigo, tur flecha di malesa, di destrukshon, di divishon, di problema, di malesa, enfermedat, di debi, di ruina, di pobresa, di gañamentu, di divorsio. Nos ta kap nan, basha nan abou den e nòmber di Kristu Hesus. Haleluya! I nos ta lòs e kandela di Spiritu Santu, lòs e kandela di Spiritu Santu aki riba tera, bou di tera, den e shelunan ku yama e Palabra di Dios. Ningun arma formá kontra mi hamas por prosperá, i kada lenga ku lanta ku palabranan di maldishon, ku palabranan, doktrinanan falsu, evangelionan falsu, kosnan ku no ta pará skibí, kosnan ku Dios no ta a bisa su yunan, nos ta bati nan, kima nan, manda nan e palabranan e shete bia bèk mas tantu pa e enemigu, pasobra nos tin outoridat. E outoridat ku bo tin e ta den bo boka, e palabra ta den bo boka. Usa e palabra, traka e palabranan di Dios. Amèn. Hopi ta traha ku nan mes palabranan. No, traha palabranan ku ta bisa bo, Señor ta mi wardador, mi no tin falta di nèt nat nèt nada. Amèn. Ku e palabranan aki nos ta drenta e shelunan, posishoná nos mes na e man drechi di Dios ku yama ministerio mi ta bendishoná internashonal ku su profeta, ku su pastor, ku su miembronan. Nos ta den un reunion, nos ta drenta den e ambientenan spiritual hunto ku nos angelnan, arkangelnan, e angel di Jehová ku ta yena nos yen yen di temor. Bo nos te pone poko demoño tembla, tembla bo tin ku pone nan tembla. Ai, pasobra enemigu konosé palabra, demoñonan konosé palabra, ta para skibí, nan konosé palabra, anto nan ta tembla, nos tin ku pone nan tembla, sakudí nan nos dilanti, sakudí nan. Bo a komprondé? Pa bo komprondé e ministerio mi ta bendishoná internashonal ku nos ta funshoná den dje, ta un ministerio di poder, un ministerio di gloria, un ministerio di viktoria, un ministerio di sanashon, liberashon, milagernan, testimonionan, ey, kosnan grandi Dios a prepará pa nos ministerio. Fe na prinsipio, fe na prinsipio Dios a prepará e temporada aki pa bo ku mi. Gosa den, gosa den e temporada ku bo ta biba den, e temporada di último tempu aki. E tempu aki ta den e último tempu nos ta aki. Mira bon riba e tempu aki, konan ku palabranan ku Dios a bisa den el a papia den el a papia nan den den Mateo 24, el a papia nan den buki di Revelashon. Mi sa kua buki bo ta lesando, no lesa Beibel pa loko, bo tin ku sa ki bo ta lesa. Amen. Pa bo no bai ku tur e bientunan ku ta lanta den e Beibel òf den e mundu aki, bo tin ku kana bou di e guia di Spiritu Santu. Laga Spiritu Santu guia bo awe meinta dor di e profeta su bos. No skucha e bos di Zoraida, skucha e bos ku ta papia dor di e profeta awe meinta. E profeta ta kargá ku e mensahe, e ta bini pa duna bo e mensahe korekto. E kanal aki ta un kanal limpi limpi, puru puru. Amèn. No tin nada skondí ku por para dilanti di e profeta aki ku nos no ta mir'é. Amèn. Nos ta diserní spiritu, nos ta wak dor di e karganta, wak dor di e pensamentu, wak dor di e ideanan ku e hendenan ta lanta bin kuné, ku e enemigunan por a pone den e hende pa kaba ku e pensamentunan di Dios. Amen. Mi ta buskando un un kanshon ku maña awe meinta, mi no ta komprondé ki ta pasando, mi ta bai bèk den den dje. Rumannan, laga nos parti, kompartí e programa. E programa no ta pa bo so. Amèn. E programa ta pa tur tin nesesidat di e palabra ku tin mester di e pan di e dia aki. Kompartí bo pan esnan ku tin hamber. ku tin set, ku ta wardando riba bo pa duna nan e e spiritu di bida, e spiritu ku yama Kristu Hesus, e bida eterna. Laga nos lanta pa duna otro i kompartí e pan ku nos ta kome, ku nos ta komiendo di dje. Amen. Pa nos pa nos ta compartiendo e pan ku Dios a duna nos. Amen. No ta kalke pan, sino e ta e pan di bida ku kada pekador tin mester. Kada pekador tin derechi di haña e evangelio korekto, e evangelio pa nan por haña liberashon, haña liberashon, haña sanashon. Dios stima tur hende. Amèn. Dios stima tur hende. El a muri pa henter e mundu. E muri pa nos so. E yunan di Dios por para dilanti di Dios, intercedé, ricibí e spiritu di intercesión, ricibí, ricibí, ricibí ánimo, ricibí fe, ricibí gracia, ricibí pordon. Stop di keda di focus riba bo mes, stop di ta egoista. Sali for di bo mes, sali for di bo mes, bo bida ta den Cristo Jesus. Cuida, proteha. Pa bo por animá otronan. Hopi, hopi, hopi yunan di Dios ta wòrdu ataká. Hopi yunan di Dios ta den nan kabes ta swak. Bo komprondé? Nan ta pasando kosnan ku otronan mester yuda otro. Nos mester yena otro. Nos mester resa pa e pastornan, resa pa e profetanan. Nos tin tareanan di hasi. Nos tin hopi tarea pa hasi. E tareanan no ta di pastor Elton ku profeta Soraida so. Abo ta yamá skohí pa hasi e trabou di Dios, e boluntat di Dios aki riba tera. Bo ta yamá, bo ta skohí, bo ta prepará pa bo sali bai den e kayanan, sali kuminsá manda whatsapp bisa bo famia tin orashon. Tin un muhé di Dios ta resando pa bo, tin hòmbernan di Dios ta resando pa bo, tin muhénan di Dios ta skibi palabranan di ánimo, hòmbernan di Dios ta skibiendo palabranan di ánimo, ánimo. Mi ke animá bo pa bin i tende e palabra, no mi palabra, no e profeta, no wak kara. No wak hende, wak e spiritu. Buska e spiritu pa wak ken ta papiando, kiko ta pasando. Tembla e famia. E famia ta bo, ta bo famia, bo sanger di bo tata, sanger di bo mama. Ban bringa p'e, ban lucha p'e. Nan ta warda. No wòri ku nan no ke tende bo, un ta, un ta, un ta pa bista ta loke abo ku mi sembra. Amen. Nos tin ku kome bon frutanan. Nos tin ku kom duna e bon e sembradó a duna nos simia. Ta p'esei nos ta lanta planta tur mi ainda den ministerio mi ta bendishoná orashonnan di poder. Bo ta kere ta fásil e nivel kaminda e e ministerio ta move, pastor ta wòrdu di dal, profeta ta wòrdu di dal, nos ta lanta otro Tal animá otro. Profetanan ta animá e profetanan, e santunan ta animá e santunan, e ruman hòmbernan ta animá otro, pasobra ta ruman nos ta. Na al final tur título ta kita, tur título ta kita. Amèn, pero tin òrdu den e kas di Dios, den e ministerio, den e gobièrnu di Dios. Tin òrdu. Meskos ku tin òrdu riba tera, tin òrdu den shelu. E mundu mester un presidente, su polítikonan, ku ora respetá e polítikonan. Un ta abo ku mi su deber pa kritiká nan, laga nan, resa pa nan. Deskanso, haña bo deskanso, bo pas. Bo trankilidat den Cristo. Hasi bo trankilidat. Haña bo trankilidat. Bo ta hopi druk. Hesus a bisa no preocupa pa nada. Hesus a bisa nos no preocupa pa nada. No preocupa pa nada, no preocupa pa nada. Bisa bo mes nomber, papia na bo mes. Palabra di Dios, Spiritu Santu di Dios. E ke sosegá den bo. E ke duna bo trankilidat, e ke duna bo pas, shalom. E ke duna bo bida i bida eterna, sanashon, liberashon. Pone bo focus awor aki riba e palabranan. Spiritu Santo yena Bisa bo mannan, Risibí, tuma, Santo yena E ta bin, e ta bin, e ta ba manera palomba. Yena mi. Spiritu Santo yena mi. Yena e mundu, yena e famianan. Yena, yena, yena Marti, yena Makai, yena Pers, yena Albe, Adamas, Monte, Wester, Jansen, Jahun, Medani, yena, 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 yena ku e Spiritu Santu, yena ku e poder di Dios, no preocupa. Laga e su trankilidat den bo. Spiritu Santo yena mi kas, yena mi matrimonio, yena mi esposo, yena mi esposa, yena mi ruman muhénan, mi ruman hòmbernan, yena nos, yena ministerionan, aleluya, yena e brasanan, yena e mannan, yena e kurasonnan, yena e konsenshi. Spiritu Santu ta bo bon amigu, bo maestro. Yena mi casa, yena mi territorio, yena mis hijos, yena nos yunan, yena Hulanda, Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten. Yena, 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 yena ku Spiritu Santu, e santidat, sin santidat no mira Dios. Yena Novena, yena Renelda, yena Aikenan, yena Dòrneg, yena Spijkenisse, bo por. Yena Groningen, yena Delle, ban, yena, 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 yena Zoetermeer, Leidschendam, yena, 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 bo tin tarea pa yena e tereno ei ku e Palabra di Dios, ku gloria di Dios. Yena. Santo, yena bo profetanan, yena bo pastornan, Spiritu Santo, yena bo apostelnan, yena nos boka ku alegria, yena nos lenga ku e palabra santu, e palabranan di bèrdat, e salmonan, himnonan, milagernan. Oh, Santo, yena nos, yena nos, yena nos di kabes te pia. No laga e karisiá bo, laga e namorá bo. Bras'é, risibí, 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 risibí. Risibí, risibí. Tierno consuelo eterno refugio y amigo eres tu. Naira yena, Mirna yena, yena, yena ku salú, yena ku milager ki bo mester pidi ta Spiritu Santu tin tur kos. Ta Spiritu Santu tin e outoridat ku Hesus a bisa, Lo mi manda e otro Konsolador, e Maestro lo siña bo tur kos. E ta e Maestro di maestronan, te inspirá e Beibel. E ta duna bo e don di lenga pa bo rebabababa shokorabahanda rabahia rebaba train bo lenga. Bo tin ku train bo lenga pa bo haña e idioma spiritual. E idioma spiritual a wòrdu hòrtá pa e enemigu. Awe nos ta tuma bèk loke e enemigu a hòrta. Train bo lenga, lòs bo lenga, lelelelele, bo ta kuminsá lelelelele, lalalala, lororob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 bo, shekerababa. Di mes e riunan ta kuminsá lòs. Un ta bo ta papia, ta Spiritu Santu ta bin papia dor di bo. Lelelelelababa, sotorobokandarabakía, rebasayaraba, shekeraba, soto. Yanda la basia na ba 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 yenda ra ba yanda ro bo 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 re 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 ay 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 ande le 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 ro ya ba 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 santo ro bo bo Supla Spiritu Santu Supla Spiritu Santu riba e wesu sekunan Riba e matrimonio sekunan Riba e homber sekunan Riba e muhernan sekunan E yunan seku e kurasonnan seku E órganonan seku E tutinan seku E muskulonan seku Ka bira bròs E kurasonnan seku E wowonan seku E lepnan seku E lenga seku E lenga tin ku haña e riu di awa di bida. Pa bo papia sin stop, pa bo resa sin stop. Esei ta orashon. Ban drenta, drenta, drenta den e dimenshon ku e ministerio ta move. Aviva, aviva, reaviva, revivá bo wesunan, tur órgano ku enemigu a mata. Pa minister, hashal, reba, ba, ba. Donde esos huesos secos van a reaviva, nos ta reaviva, nos ta restaura, nos ta resucita e hueso seconan y tur loke ta morto den bo, ta haña bida, ta haña bida. Ey, Caleb di dame cero, awe nos ta bisa dame cero, mi por tin ochenta aña, mi por tin nobenta, nada no caba, nada no pasa. Donde esos huesos secos van a vivir. E lo bai a matrimonio na bo edadnan di 75, 70. Ainda bo por casa, ainda bo ta ricibi matrimonio. Un esposo, un esposo ta wardando bo edad no por bisa bo, ey, kita mi ta kita edad, kita mi ta kita fake mi edad. Paso Señor a bisa, No, e lo renobá. E lo renobá un forsa di águila. Águila ta subi bula den e storm, den e orkan. Tur lokual ku enemigu a gañá bo, ah, bo no ta sirbi. Bo no ta, ey, bo no ta sirbi. Bo edat. Bo meta wak den spil anto bisa, Ay no, mi ta bieu, profeta, mi ta, ainda bo ta kere mi por casa, bo ta kere mi por biaha, bo ta kere bo mi por si, no preocupa cu nada. Ta Jesus ta bisa bo, ta Jesus ta papiando cu bo. Aviva, ey, young young bo ta birando, Janet, Janet, bo ta birando young young, ey. Hola, e mi ta mira hende yong yong aki. Nina Brown, yong yong. Naira, yong yong. Pastor Elton, yong yong. Kenneth, yong yong. Sandra, yong yong. Sinti bo, sinti laga e kurason haña, haña amor. Para este tiempo final. Laga aviva bo, duna bo forsa pa e tempo aki pa bo no preocupa pa nada. E spiritu di preocupacion ta den aire, enton nos tin cu bashia abao. E spiritu e ta bin haya sla awor aki, nos ta batier e spiritu di preocupacion. Bo bida ta den Dios su man, ainda bo no a muri. Lo bo biba i lo bo biba den abundansia di bida. Risibí bida! Risibí bida! Risibí wesunan nobo, órganonan, nir, pulmon, wesu, bo bo kolumna, bo wervelkolom nobo nobo, nobo nobo, lepnan nobo nobo, lenga nobo nobo, lenga di kandela, yòn forever den Cristo. Cristo Hesus. Janet aki ta, Janet ta peligroso, e ta riba YouTube anto e ta riba Facebook. Nan ke perde nada, dushi yu, dushi ora bo tin un pueblo anima, un pueblo ku ta stima Dios. Ardi den fuego, e fuego e kandela ta kima bo, mira su spliká si kandela ta kima bo. Mira bisa mi ayer tin un konenchi pa regalá. Ken tin mester un konenchi? Konenchi bibu bibu. Ainda mi tin ku hasi e pregunta ei den e gruponan. A kuminsá kaba mira. Mi na tin un gru un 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 konenchi en por keda kuné pasobra e ta lanta stòf. En di mag biba den e stòfnan. Amen. Bo ke biba den e kandela di Dios pa bo kima tur kos, tur lokual ke enemigu ke kima, abo mester ta e kandela pa kima su trampanan, kima su problemanan. Kima, kima, Señor. No ta friu, bo no por ta tibio, bo no por ta friu, bo mester ta kayente pa Dios, kurason ta kima pa Dios. Kiko ku bin den bo kurason ku no ta di Dios, mesora vlam di ku lanta kim'é. Desobedensia, kima, malesa, kima, enfermedat, kima, traishon, kima, duda, kima, pobresa, kima, vlamnan di kandela nos ta lanta. Bo mester ta den kandela, bo altar mes, bo kurason mester ta e altar di kandela pa wak aki kima ta kima. Mi ta sinti yen ku bo ta kima aki. Un flecha ku enemigu a lanta kontra ministerio mi ta bendishoná internashonal Pastor Elton Profeta Soraida kima mi ta kima nan Ey poder di kandela ta bo tine Randolph Saserdote bo tin poder di kandela bo tin poder di kandela fuego Kenneth bo tin poder di kandela. Bobby, bo tin poder di candela. Naina, bo tin poder di candela. Mirna, poder di candela. Sandra, Zoraida, Elna, come on. Poder di candela. Candela, eh, eh. Aceite, candela, eh, eh. Santo, rababayante, le, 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 le. Ban, waya bo candela, waye, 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 asina aki. Waya bo matrimonio, waya bo bo salario, waya bo negoshi, paso tur candela nada ta wordo kima, unico cu ta kima ta e demonionan. Ta kima nan. Bo mester sa poder di Dios. E spiritu cu Dios a duna bo ta un spiritu di poder. Lanta para trapa malesa, trapa demonio, trapa nan. Den un dimension sobrenatural nos ta moviendo den aki. Un dimension sobrenatural. Un dimension ku kaminda e enemigu no por yega. Nos ta den e sanger di Cristo Hesus. Kaminda el a skonde nos, kaminda el a warda nos. Bou di su alanan nos ta bon cuida, nada no por yega einana, nada, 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 nada no por yega einana, nada no por yega caminda bo ta sinta mi cu bosnan, nos tur ta sinta na man drechi di Dios Tata Poderoso. Na alsa bo wowonan n'e serunan, awe nos ta basha e serunan di duda bou. Ta binti Salmo 121 pa bo awe. Marelba, risibí. Mama, risibí Salmo 121. No, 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 e ta permití. E ta warda bo kas, e ta warda bo matrimonio, e ta warda nos matrimonio, nos esposo, yunan, nos nietonan ta bon cuida. Confia i kere. Papia i kere, pidi i kere. Paso nos Dios no ta drumi ni kabesha. Nos guardian e ta, nos protector. Anima, anima, ricibi fe, ricibi fe. Muhénan di fe, lanta! Hòmbernan di fe, lanta! I kon bo ta kabishá? Animá, animá! Pa semper. Tur dia ta warda. Hey! Nos Tata Todopoderoso, nos ta alabá bo i glorifiká bo aki riba tera meskos ku na shelu. Aleluya! Glorifiká Dios! Rebuke e evilnan. E guardian di Israel e no ta drumi, e guardian di bo kas. Sakando tur ansiedat, sakando tur duda. E Palabra di Dios ta bisa den Mateo seis, 34, e Palabra di Dios ta bisa den Filipense kuater, diesnuebe, No duda, no, no ansha bo bida pa nada. Aleluya! Unda bo yudansa ta bin? Bisa bo mana, wak unda bo yudansa ta bin. Wak ariba, abri bo wowonan wak. Ate ta bini, bo yudansa ta biniendo, el a baha kaba. Bo yudansa, bo yudansa, bo sanashon, bo liberashon, bo tesoro ku bo ta warda, bo yunan ta bon, bo yunan, bo rumannan, bo desendiente, bo trabou, bo finansa, bo outo, bo matrimonio. Bo siudat, no preokupá pa nada, no preokupá pa nada. Sombra na bo lado. Señor ta protehá bo kontra tur maldat. Bo ta mira niun maldat no pasa bo, niun maldat no a pasa mi. Nan ta pasa, e bientu ta pasa, bo ta shake un tiki, pero ainda nan no pasa dushi nan. Ba, rumannan, ánimo! Bo e ánimo si? Pa semper. Di awor i pa semper. Roland, bo ten! Dios ta ku bo, Julie! Enton bo ta na kandela, yu. Juninan ki ta hòmbernan ku ta lanta resa trapa, no? Trapa kabes di e enemigunan ku lanta kontra bo yunan, kontra bo kas. No wòri ku nan, no preokupá nada. Tata, nos ta alabá bo i glorifiká bo. Nos ta yama bo danki, Señor. Nos ta yama bo danki, Señor, ku bo a kita tur preokupashon di ayera, awe i mañan. Pasobra nos sa ku abo ta e Dios santu, e Dios poderoso, e Dios ku no ta drumi, e Dios ku no ta kabishá. Tur ke tur lokual ke enemigu a bin pone den nos mente, ka planta den nos mente pa nos preokupá, Tata, nos ta pidi bo drenta den nos mente pa kita tur obra di preokupashon for di nos. Kita tur obra di preokupashon, pasobra bo palabra ta pará skibí, Satan get lost, Satan be destroyed, pasobra nos ta bini ku e palabra ku ta e spada mas kortante ku kualke otro spada drenta den bo Beibel. Bo mester tin bo Beibel, te ta bo spada pa bo saka e spadanan. Saka e e hachanan, e machetenan ku ta lanta kontra bo i kontra mi, den e nòmber di Kristu Hesus. Hesus ei, pastor, asina ei. Elton, un bechi rustig no. Of sera e porta aki. Pastor ta trahando un sopi pa un ruman muhé ku nos tin ayanana na Franciscus Ziekenhuis, ruman Mystica Jansen, prima di mi kasá. A drenta ayera den e ziekenhuis aki, Franciscus Ziekenhuis. E ta e forsa ta hopi abou, pero nos el a entrega su bida, aleluya, tres siman pasá el a entrega su bida na Cristo Hesus, aleluya. E ta kere ku Cristo Hesus ta yud'é, ku ta Cristo Hesus ta san'é, ta salb'é. Anto ayera mi ora el a el a preokupá mi mashá, el a bisa mi, Soraida, awor sí mi ta bai hospital. Anto e preokupashon a drenta den mi, no pa preokupá di o un tin solushon, pa preokupá pasobra esei nos tur mester sinti pa otro. Nos mester haña sintimentunan di yuda. Anto esei ta pa yuda otro. Esei Dios ke pa yena den nos. Anto pa kansá ku mi tabata ayera, a bai yuda mi yu muhé ku su yunan, ku su ku su kasá nan kas. Ta e muchanan ku ta traha di meinta te anochi. Nan no ta haña tur e tempu pa drecha nan kas. Anto nos komo mamanan òf mayornan nos ta nos ta yuda nan kaminda nos por. Amèn. Kaminda bo por, yuda nan. Yuda kaminda bo por. Amèn. Bo no sa ki ora bo a yuda Dios. Dios ta bisa ora bo a yuda e pobernan, ora bo a duna e awa na un presu òf un mucha chikitu, bo a dun'é un lòlipòp, un mangel, bo a yuda su mayornan kumpra un unifòrm, un tas di skol. Bo a yuda Dios. Ta p'esei Dios a yama nos riba e mundu aki, pa yuda otro, pa kompadesé di otro. Hopi trabou tin, hopi tradó mester. Hopi tradó mester. Ke me ayer ora m'a keda kansa, m'a laba paña, m'a dobla paña, m'a tene baby den man ta yora pasobra ora e mira oma ta di plaka e ta riba oma. Asina mes Dios a duna mi masha masha hopi forsa mes. Pasobra nos ku ta kristian tin otro un forsa ku esnan den mundu. Nos forsa ta di spiritu santu. M'a drecha kama, m'a hala kashi, m'a pone mesa, m'a hasi masha hopi kos mes. Anto mi yu muhé di ku mi, Mama, hoe kan dit nou? Mi di kuné, Wat denk je dan dat Christus doet? Wat denk je dat Jezus Christus doet? Jezus Christus hou van ons allemaal. Nos tin ku yuda otro. Amen. Anto nan ta kontentu anke nan mama por ta por tin un edat, por ta kansá òf kiko ta e pida ku mi por yuda, ta yuda nan. Anto nan tambe ta yuda den tur forma. Tantu forma ku nos yunan ta yuda nos. Nos ta kere manera tin bia ta obligá nan ta di tin ku yuda nos. No, nos tur ta yun, nos tur tin ku yuda otro. Nos tur tin ku siña yuda otro. Pasobra e palabra di Dios ta bisa duidelijk den Mateo ke bale la pena bo ta resa i yuda e bo rumannan den Cristo so. E paganonan tambe ta hasi esei. E paganonan ta mas miyon ainda ke ke siguidónan di Cristo. Pordona mi pa e palabra. Pasobra nan ta nan ta yuda sin mira. Awor ku nos a mira kristian, ah no, nos ta yuda esun ku nos ke. Ah no, nos ta yuda esunnan ku ke, ku nos ke. Bo tin ku yuda tur hende. Dios no a yama bo pa yuda bo rumannan. So, e, e fe, esei ta otro, otro, otro un fe. Esei ta otro un fe. E palabra di Dios ta bisa, mi ta saka e, e awaseru p'e hustu, p'e inhustu. O no? O bo no konosé bo Beibel? Ta profeta so konosé Beibel. Dios ta bisa, mi ta saka e solo p'e hustu ke inhustu. O no? Ta Dios ta duna henter e mundu di kome, di bebe, te ta sembra. Si awaseru no kai, no tin kuminda riba e mundu aki. Si solo no kai, no tin kuminda riba e mundu aki. Esei hende ta lubidá. Anto nos komo yunan di Dios a kuminsá bira hopi lubidadó. Paso bo mente a bira muchu preokupá, e mente ta e pakete, e mente a bira manera un pakete pa warda tur. Oh, mi tin ku hasi kiko, oh no, mi tin ku hasi kiko, mi tin. Hey, bo traha mundu, bo a traha mundu? Ami no a traha mundu. P'e gloria di Dios m'a pone dos yu riba e mundu aki, p'e gloria di Dios m'a haya dos bonus kinder, dos bonus yu tambe di mi kasá, dos yu hòmber. Anto mi bonus kinder tur ta yu hòmber tambe. Mi bonus ta schoonzoon, mi bonus yernonan tambe ta mucha hòmber. E ta un gang di hende hòmber mi ta kana meimei di dje, ami ku mi, ami ku mi yu muhé. Un gang di batayonnan, kapitannan, generalnan den Kristu Hesus. No mete ku nan tata, no mete ku nan mama, nan ta paresé riba bo komo angelnan guardian. Amen. Siña yuda. E p'esei bo a tende awor ku ta kai den kushina, paso pastor ke hasi yen kopa reu. E di ku mi, ah no, esei mi kier a bisa boso. Den tur mi kansansio ayera, profeta Jeanette sa ta tene mi den orashon ayera, anto obra a bai kumpra tòg e e kosnan, e e e e kon nan ta yama nan, e speserijen, pampuna, maishi, galiña, tur kos pa pa ruman. Mystica Jansen ku un di esaki nos ta bai hasiel e bishita aya na Francisco Ziekenhuis tenele den orashon tene bo profeta i e pastor tambe den orashon pasobra nos ta hasiendo hopi kos tras di murayanan tras di e kamara si abo tambe ke pa nos bini serka bo òf pa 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 bo tin algu un plan tra gruponan di orashon yama Yama bo bisiñanan bini na bo kas, prepara un bankete pa nan bin kome, un bon sòpi, pan, kuminda, awa, prepara, gasta maske ta maske ta e sinkuenta e sinkuenta euro, shen euro ku bo ta kue tur luna bai kumpra kabei kuné, wave kuné, lipstick, e hòmbernan ku ta kumpra yen sapatu karu, nan bachinan ku dashinan karu. Gasta ku hende, paga skol p'e pobernan, paga skol p'e p'e hobennan, bishita hendenan den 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 hospital, den piskalat. Ya tòg hasi algu p'e Reino di Dios yega na rònt mundu. E Reino di Dios mester di kana yega bai tur kaminda e evangelio di Dios. Mira, awor aki ami ku pastor ta travel, no? Nos tin nos abonement di dal vrij. Esei hasta e gobierno di Hulanda a hasiele pa nos. E poder di gloria nos ta subi trein ba trein. Ayer mi a kore den un trein nobo nobo di Eindhoven. Ken ta biba na Eindhoven? Nos ta bati bin Eindhoven tambe. Amen. Lekker sopi, tra sopi bai parti p'e pobernan, p'e hambrientonan. Hopi hende tin hamber ku set. Bo so ta kome, bo so ta bebe, bai tra bo grupo di orashon, bestel bo zeta, puntra pastor kon tin ku forma e kos, kumpra beibelnan, bukinan, di mester hasi hopi kos, bo tin yen kos den kas kaba, un kai galiña, un saki aros, un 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 dos tres bòtri grunte. Yena e amor di Cristo Hesus. Yena e amor, segun bo ta kushiná, yena. Aki den mi ta pone amor. Paso ora mi bai hiba e sòpi aki p'e enfermo, e ta risibí amor. Ora mi bai hiba e pan aki p'e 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 esnan den nesesidat, e ta risibí amor, e ta risibí salbashon. Pasobra tin hende ta ke tende evangelio. Manera ami ta ministrá na hopi moslim, mi ta mi ta kana ku nan. Pero manera mi ta sinta banda di nan, mi ta bisa, Dios, atrapá nan kurason. Dios, kue nan kurason, pasobra nan ke tende palabra, wèl mi ta keda rustig. Ora bo mira mi asina aki rustig, rustig, nan ta puntra mi, tur kos nan ke duna mi. Henter di nan ta puntra mi, nan ke drecha mi wowo, nan ke drecha mi wenkbrou, nan ke na mi pai, nan ke bin strika pai, tur kos nan ke hasi pa mi, mi ta gaña bo. Tur, tur kos, dikon nos komo kristiannan ta limitá, limitá den hasi. Pasobra nos a wòrdu gañá. Nos a gaña nos mes, nos a wòrdu gañá, hay un gañamentu kompleto. Palabra di Dios ta bisa. Den, den Filipensenan. Den Filipensenan mi ta buskando e palabra. Sí, e palabra di Dios ta bisa den Filipensenan 4:19, I mi Dios lo proveé tur loke boso tin mester, segun su rikesa den gloria den Cristo Hesus. Awor ta pakiko bo ta preokupá anto bo tin tur kos ku Dios a proveé pa bo? El a duna bo bida, el a duna bo alimento, el a duna bo pan, el a duna bo rosea, el a duna bo salbashon, sanashon, liberashon, Beibel, Palabra di Dios. El a duna bo ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal, el a duna bo pastor, profeta, evangelista, saserdote, apòstel, hende, rumannan ku ta dobla rudia pa bo, intersedé pa bo, pa bo ku mi. Ami tin hende, ami ku pastor tin hende rònt mundu ta resa pa nos. Pastornan mester di hendenan ku ta resa pa nan, ku ta dobla rudia pasobra nos ta wòrdu ataká, atraká bintikuater shete. Sí. Anto ora bo wak e e bandanan, bandanan links bo ta bisa e bataya aki ta di Dios. Mi bataya ta di Dios. Pasobra mi no a trae mundu, Palabra di Dios, esaki ta Hesus mes a bisa nos. E usa niun apòstel akinana pa papia ku nos, pa bo sa ku tin fayo akinana, aunke den e Palabra di Dios no tin fayo. El a bisa den Mateo seis, bintiseis, Mi ta poderoso Mateo ta resa semper Mateo. No preokupá. Ningun hende, ningun hende no por sirbi dos dios, pasobra òf e lo odia esun i stima e otro, òf e lo ta leal na esun i despresiá e otro. Boso no por sirbi dos dios, e dios di mundu i e Dios di shelu. Bo no por. Si bo ta sirbiendo dos dios, sali i stima un Dios, ta leal ku un Dios. Sirbi e Dios ku a yama bo, e Dios ku a duna bo bida pa bo hasi algu p'e, pa bo biba p'e, pa nos por biba p'e, pa nos por hasi e obranan e no por a sigui kaba di hasi riba mundu. Nos ta representá un Rei soberano, un Rei di gloria, un Rei di sabiduria, un Rei di konosementu, un Rei ku ta yuda, e ta kompadesé di otronan, di rumannan, di yunan. Kasánan. Pa e motibu aki, yes, mi hay un posishon pa mi pone e Beibel. Aleluya. Pa e motibu aki mi ta bisa boso, no preokupá boso mes pa boso bida. Mateo 6, 24, 25 mi ta lesando, no preokupá boso mes pa boso bida. No preokupá, preokupá kon bo ta bai hiba un sòpi, kon bo ta bai traha, kon bo ta bai bai hiba un bo salario mes p'e pobernan, e wérfanonan, e biudanan, kumpra paña pa nan, bai legerstelsels, bai daklozenopvang, bai hospital. Promé ku mi a bin sinta den e posishon di ministerio mi ta bendishoná, mi mester a bai. Misanan, bai limpia tualetnan. Mi ta por ku Clorox awor ora mi a kere ku mi ta skapa. Nan a manda mi mas ariba ku doló i lomba. Ta mi ta karga stofzuiger pisa tur e kone mas si pa Dios pa mi por a subi kaminda mi ta anto ainda mi ta kla. Ainda mi no ta kla pasobra tin hende ta kere e stul ta dushi pa nan keda sinta riba dje. Bo tin ku lanta i kana. Bo tin ku lanta i move. Bo por ta bieu, bo por ta mankaron. Mi tin un ruman muhé sin dos pia, esei ta bai rònt mundu pa bo. Pasobra e mundu a wòrdu poné na sistemanan ku bo por wòrdu yuda. Bo por subi trein, bo por subi bùs, bo por kore den scootmobil, bo por subi den ròlstul. Bo por come, bo por hisa un dede, bo por hisa dos dede, ma trapa hendenan sin man, sin pia. Ora bo wak cuantu con nan por haci, bo ta puntra bo mes, ta dicon esunnan cu dos pia, dos man, cu yen wowo, yen, yen cos, nan no por haci nada? Mane Ronald Hortense tempo ke ta ta biba den mi flatgebouw aki na Delft. Un homber hopi humilde. Ami ta sa mes ke tabata cristian. Un dia m'a mencion'é Victory Outreach. Li se pero hendenan aki ta hendenan ku yen respet pa mi. Antianonan mi ta mi ta evangelisa nan no, nan no ta ni bisa nada, nan ta keda ketu ketu. Ketu ketu. Ronald aki mi ta tin un evenement aña 2021 el a yuda mi yuda mi suegro ey hombernan di Dios sin pidi un depchi sin pidi un stuiver di su amor anto nos di nos amor nos yude e konosé mi hopi den hopi trabou den hopi forma promé ku mi a konosé mi kasá promé ku mi a konosé mi kasá mi a konosé mi a konosé mama di su yunan su yunan nan tabata hasi masha bochincha mes tambe den e flatgebou ku mi ta biba mi ta bai ki ora ku bo ke mi ta bai bisa e señor bo san bira rustig den e flat aki. Bosnan bira rustig den e flat aki pasobra mi ta biba aki den anto mi ta yu di Dios anto mi ta cristian mi no por ku bosnan druktenan ni un palabra nan no ta rosponde ku no ku nan ta bisa ta bon Soraida ta bon amen gloria na Dios e palabranan ei so nan ta saka fe nan boka nada nada otro un respet Paso nan ta mira ami, nan ta mira Dios dor di mi. Esei bo mester laga hende hasi. Mira, no spanta niun hende ku bo palabranan, ku bo karakter. Keda rustig, nan koba tio, koba mama, keda rustig. No preokupá pa nada. Preokupá ku Dios ta bai papia na nan. Un dia nan lo tin ku stòp di papia e palabra malunan. Nan tin ku stòp di bebe. Nan tin ku stòp di hasi kos. Un dia nan tin ku stòp. Ami no por kambia nan, pero un dia Dios me ta stòp nan. Si Dios por a stòp mi, e por stòp tur hende. Ok? Si Dios por a kambia mi, e por kambia abo, ami, nos tur. E por kambia bo, lag'e usa bo awe. Kumpra dos kipashi pan bruin. Bai hiba na dakloze opvang. No preocupa pa nada. E ta bisa pakico bo ta preocupa ki bo ta come, ki bo ta bebe, ki bo, ey, ki bo ta bisti, tampoco pa bo, kico bo ta boso preocupa, pakico bo ta boso preocupa ku bo kurpa tantu asina ei, ku bo kabei mester ta nechi, wempersnan mester bin riba wowo, boka, na Dios ta bisa bo ta drecha pafó, bo ta blo drecha pafó, bo ta blo drecha pafó, bisti konan karu, peña tantu ora kabei, gasta bo tempu, e kosnan no ta obra pa nada, nan ta pa bo mes. Of gaña otro hende nan kai den tentashon. Drecha body ku hopi kos ta pasando, spiritunan ta spiritu malu ta nan ta saka e spil benta afó. Amen. Stop di preocupa. E spiritu di preocupashon a bini. Bo ta preocupa henter dia. Ai mi kabei. Ai mi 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 kiko? Ku no tabata tin niun muhé mas perfekto ku ami. Mi le, bo a komprondé mi ta bisa e konan di mundu ei aworakí. Dje perfekto ei bon ta, pasobra Dios ta bisa den mesun buki ki di Mateo. Ey, fariseonan, gañadónan, bo ta drecha pafó, bo ta drecha bo aparensia di pafó, bo ta bisti pañanan karu, bo ta bisti yen oro, yen sapatu karu, Louis Vuitton ku tur e kos. Bo ta drecha bo kabei, barba. E koning ta yuda na nada, nan ta yuda pa bo mes. Awe meinta mi ta sinta pensa, ai mi kabeinan, mi tin gana di bai para peña. Ah, mi ta un tiki cansá den mi curpa ainda dja di tur e dianan, anto mi tin cu bolbe bai sali ki ratu. Spiritu Santu a bini, Ánimo, muhé, ánimo, muhé di Dios! Ta pa mi bo ta traha, bo no ta traha pa niun hende. M'a kue e lensu, m'a mara mi kabes, m'a kue e sobrá di e lensu pone kinana. E masha fásil. Anto mi ta haña mi mes leuk. Mi ta haña mi mes super leuk. Sin niun make-up, mi tin mi kurpa tur na zeta si papa sodá mi ta. Kiko bo tin mester pa bo kita bo preokupashon? Bida no ta mas ku kuminda i kurpa mas ku paña di bisti. Mira e paranan di shelu, wak nan, wak e, wak, wak nan, wak e paranan. Wak, hisa bo kara na e paranan, e meeuwennan, nan ta kibra tur e koi shushinan. E meeuwennan ku e ravennan, nan ta kibra tur koi shushi. E djakanan ta kibra tur koi, ta kib, ta kome. E, e kakalakanan, e bichinan. E leonnan den e e e e e den e bossenan, e junglenan, e piskánan den e awanan. Ey, ta masha kos mes Dios ta kuida. Anto hende a bira un prekupadó di su mes bida. Danki profeta Jeanette. Animo profeta. Moe ki ta boost mi no. Ku Dios a trese den e lastu tempunan ki den mi bida. Ayera mi ta bis'é, Un ruman manera bo mi ta tin mester, pasobra hopi ruman ta desapuntá mi. Mi ta mira tur mi rumannan, mi ta keda tin ora preokupá dilanti Dios, mi ta bisa Dios, Mira kon bo a laga mi, mi rumannan biológiko no ta bin serka mi, mi rumannan spiritual mi no por haña nan komo ruman, mi ta app nan, mi ta mi ta app nan, nan no ta kontestá mi app nan. Te ku ayer anochi mi ta splika mi kasá. Anto bo ta keda, bo tin ku hari ketu bai. Bo tin ku keda hari. Bo tin ku sigui pasobra e ánimo, manera Dios a bisa, ánimo na profeta Elia. Ora Elia a bai skonde, e ta kansá, el a traha, el a mata tantu, tantu, 150 segun mi, profeta di Jezabel, el a kansa. Anto e kier a entregá tur kos. Dios a manda rafnan dun'é kam, ka, am, am brood, am kuminda, am pan. Dios a manda rafnan dun'é awa, angelnan. Dios a yam, ora Dios a topa ku Agar den e desierto, el a manda angel bai papia kuné, Ánimo, rumannan. Ánimo pa nos sigui animá otro, pasobra e trabounan, e pesonan tin biaha ta duru, e karganan pa pa profeta ku bo ta, pa pastor ku bo ta, bo ta keda ku sintimentunan di hende. Ha, dolónan, bo ta keda. Bo fe tin ku keda na laira. Animá bo fe. No laga preokupashon bin riba bo. E enemigu por a pone malesa. E ta pone tur tipo di kos. Malesa, enfermedat, pleitu, diskushon. Awor ke ta pone divishon. Divishon e ta pone tur kaminda pa divishon drenta. Kaminda tin unidat, e ta trese divishon entre esposo i esposanan. Nos mester resa hopi p'e matrimonionan. Dios ta pisa mi papia. Resa hopi p'e e matrimonionan. Hopi p'e esposo i esposanan pa nan por karga e famia. Tin matrimonionan manera ami ku Elton, nos ta un matrimonio spiritual i natural. Nos tin nos nos mes karganan, nos mes situashonnan. Nos ta keda bou di e grasia, nos ta keda ku nos fe. Nos ta keda ku ku e yamada. Ah, pero ainda nos ta nos ta trahando pa forma e trabounan pa Dios, forma e ministerio, forma e rumannan, yuda otro. Hopi energia bo tin ku saka pa animá matrimonionan. Hòmbernan ta pleita ku ku esposa, muhénan ta pleita ku esposo. Henter un bòmbòshi eseinan eseinan ta trabounan di e enemigu, rumannan. Trabounan di divishon. Hesus a bin pa separá. Entre e trigo i e e onkruid. El a bin pa separá e bon i e malu. El a bin pa separá e skuridat ku e lus. El a bini, el a bisa asta e ta duna nos spada. El a bini pa pone guera entre tata ku yu hòmber, mama ku yu muhé. Awor ta kua trabou, kua tarea nos tin pa sigui hasi den e separashon, den e divishon ei? Pa kibra tur kos, pa bisa, Bai laga e kasá, bai laga e e hòmber, bai laga e muhé, bai laga e yunan, bai hasi kiko. Wak serka ken bo ta tumando konseho. Wak serka ken bo ta hañando konseho. E yunan di Dios mester tuma konseho serka e rumannan den Kristu, no serka hendenan karnal, no bo amiga i amigunan den mundu. Nan ta bisa bo, Ami, bo ta mira mi aki? Ami ta p'esei mi ta bira kristian. Ami ta p'esei mi ta bai niun misa. Ami aki, bo ta mira mi aki, mi ta resa, mi ta, ey, e kristiannan, e pastornan, anto nan ta lanta kosnan. Nos mester wak bon i tende bon, wak bon ku ken bo ta anda. Ta tempu final nos ta den. E mundu ta pasa bai, e kosnan den e mundu ta pasa bai. No preokupá pa nada. Preokupá e salbashon ku bo a haña di Dios. Preokupá ku bo salbashon. Preokupá ta nifiká bira egoista. Preokupá pa bo mes no ta bisa pa bo ta egoista. Preokupá ta nifiká abo ku Dios, abo ku Kristu Hesus ta preokupá kon pa solushoná problemanan yudando otronan den Kristu Hesus. Si un hende bin pidi bo sèn pa fia, bo ta bis'el, No, sèn si mi no tin pa fia, bai wak na banko, pasobra mi ta banko. Pasobra hopi ta fiando sen pa hasi bondat, pero despues ta bin bringamentu, ta bin batimentu, ta bin kapmentu, pasobra bo a fia sen. Bo a komprondé pasobra bo a tuma aktonan Dios no a manda bo. Tene kidou. Tene kidou. Preokupá pa resa pa e santunan, e pastornan, evangelistanan. Tata, nos ta alabá bo i glorifiká bo, Señor. Tata, bo a duna bo palabranan awe meinta, bo a duna bo enseñansanan, bo a duna bo palabranan ku ta pará skibí den Mateo seis, den Filipense kuater, den henter e buki, Señor. Di bida aki bo ta siña nos pa no preokupá pa nada. No preokupá pa nada den e sentido ta si bo tin Kristu Hesus, laga Kristu Hesus guia bo pasonan, guia bo kaminda den spiritu i den bèrdat. Halsa bo mannan einanan kaminda bo ta bisa, Dios, mi ta entregá mi preokupashon. Mi ta entregá mi preokupashonnan na esun ku por solushoná mi preokupashonnan, mi mi preokupashonnan ku su poder, ku su pakiko, ku su motibu, ku su solushon. Hopi ke wòrdu saná, pero ainda bo no a pordoná. Tin hende ku tin ku wòrdu saná dor di pordoná heridanan ku bo tin den bo kurason, den bo alma. Bo ta papia, bo ta ministrá, bo ta siña otronan kaminda bo mes ta heridá, kaminda bo mes falta kura. Esei nos ta yama den e mundu spiritual Liberashon. Bo tin ku wòrdu liberá di spiritunan kisas ka bini den bo dor di bo for di bo hubentut òf for di den barika di bo mama. Bo tata a bandoná bo mama. Bo mama a keda den un lucha ku su e barika ei, manera ami a keda den un lucha ora mi pareha a bai laga mi na estado di dos luna di mi barika di mi mi yu hòmber. E gloria di Dios semper semper mi por keda awendia mir'Ele Ku Dios a duna mi ánimo, ánimo pasobra mi no a abortá e yu ei, mi no a maltratá mi barika, mi no a maltratá mi yu, mi no a wòrdu maltratá durante mi estado. Mi mamanan ta mira tur kos ta preokupá nan. E hòmber a bai, el a bai laga bo na awor ki bo ke pa mi hasi? Mi tin un, mi tin un prenda di Dios den mi barika. Mi ta na barika, mi ta na estado pa mi duna lus aki un par di luna di un yu, un alma. Ki bo ke pa mi hasi? Yora henter dia? Mi ta disfrutá. Asina nan ta pone karga riba mi ku no ta di mi. Mi ta felis, mi ta kontentu. Mi sa ku mi ta den un situashon, pero mi ke gosa e momento tambe ku mi ta den. E momento di mi ta na estado di mi yu. Haleluya gloria na tata i na yu tata bendiciona tur e hombernan e hende hombernan no por a para firme ne momentonan e mama e hende muhey tabata na estado trece paz den e curasonnan señor. Trese pas den e famianan. Trese pas den matrimonionan. Trese pas den e yunan traumatisá, e hòmbernan traumatisá, tatanan ku a bandoná e mama, ku e yunan a bira yunan rechasá, mamanan bandoná, tatanan bandoná, mamanan ora nan haña yu. E tata ka maltratá nan awor no por wak nan yunan. Ta hopi di e kasonan mi mes ta konfrontando ku nan. Mi ta papia di eksperensia, pueblo di Dios. Ku e poder di ánimo pa sigui, pa bo por haña ora bo entregá bo bida den Kristu Hesus, fe, fe ku ta bira pas, pas ku ta bira Ánimo, pas ku ta bira trankilidat. Bo no a traha e mundu. Dios tin un propósito di kumpli den bo. Dios tin un propósito di kumpli den mi. Nos ta yamá, nos ta skogí pa kumpli ku e palabranan di ánimo di Dios. Bo no a muri. M'a krea bo pa un propósito. M'a yama bo i mi tin mester di bo. Bo no por entregá aworakí. Bo no por entregá. E lucha, e lucha ta duru, pero mi ta duna bo forsa, forsa pa bo por sigui, forsa di águila, forsa di toro, forsa di búfalo, forsa di fe, forsa di grasia. Mi ta duna bo grasia pa bo sigui. Mi ta duna bo speransa pa bo anhelá. Mi ta duna bo fe, ánimo, grasia, palabranan di ánimo. Mi ta duna bo pastor. Mi ta duna bo profeta. Mi ta duna bo pan di kada dia. Mi ta duna bo sanashon, liberashon. Mi ta duna bo sanashon pa bo wesunan seku. Mi ta duna bo palabranan di bida. Mi ta duna bo grasia. Mi ta duna bo misericordia ku ta nobo kada dia di nobo. Mi ta duna bo pordon pa bo pikanan. Ta ami ta duna bo nan, Señor ta bisa. Mi ta duna bo sabiduria. Mi ta duna bo konosementu, komprondementu kon pa bai deal ku e situashon. Kon pa bai kana, kon pa bai sigui ke hòmber aki, ke muhé aki. Mi ta duna bo forsa pa bo por sigui, pa bo por kana den bo yamada, pa bo por pa bo por krese, pa bo por warda. Mi ta animá bo pa bo por animá otronan. Aunke bo mes ta den yen situashon, Zoraida, pero mi ta animá bo pa bo por animá otronan ku bisa nan ku ta mi ta Kristu Hesus, ta mi ta Salbador, ta mi lo salba e almanan for di e reino di skuridat, ta mi lo salba. e famianan. Ta mi lo liberá, paso mi tin poder di liberá. Ta mi ta Yeshua. Ta mi ta e Yu di Dios bibu. Ta mi ta e Yu di hende. Ami ta Immanuel. Ta ami ta e Dios ku bo. No desesperá. No desasperá, ma mi primintí bo, mi bisa bo ku lo mi ta ku bo. Mi primintí bo, mi papia ta palabranan di bèrdat Yeshua ta papia na su pueblo. Ánimo, mi rumannan, ánimo, mi amigunan. Kere den mi i mi Tata. Kere den mi. Kere den Dios, kere den Spiritu Santu, kere den su profetanan, kere den su pastornan. Mo. E enemigu ta bini pa preokupá bo. Sabe me inta. No preokupá. No preokupá. Sí, boy. No Forsa. Depende di ami, Yeshua ta bisa. Depende di mi. Bai bek na bo promé amor. Mi ta stima bo mas stima henter e mundu. Pa e mundu no bai perdí. Mi ta stima bo ku henter mi forsa, ku henter mi, mi henter mi gananan, mi zelo. Mi stima bo. Mi no ta perdona bo ora bo ta infiel. Mi lo ta fiel ku bo pasobra mi stima bo. Mi no por biba sin bo. Ken a gaña bo ku Hesus no stima bo? Manera bo ta, bin serka dje manera bo ta, pa bo no keda manera bo ta. Bo no por keda manera bo ta, bo no por keda ku e karakter di mundu ei. Bo no por keda ku e pensamentu, ideanan di ladronisia, di drogadikshon, di alkoholista, di burecheria, di agresividat. Mata e hòmber fuerte ei den bo. E hòmber fuerte ta nifiká e boluntat den bo di karni. Kibra i destruí kaba ke ke poder di desánimo di e armanan di e mundu aki. E armanan karnal tin ku wòrdu destruí, p'e armanan spiritual wòrdu usá konforme boluntat di Yeshua. Mi a duna bo spada ku ta e palabra di bèrdat. Mi a duna bo e palabranan, mi a bisa bo, Ami ta e kaminda, e bèrdat i bida. Ami ta e fuente di bida, ami ta e resurekshon di bida. Lo bo no muri, lo bo biba pa eternidat. Yeshua ta papia na un pueblo rebelde. Yeshua ta papia na un pueblo hipókrita. Un pueblo sin ánimo. Un pueblo sin fe. Un pueblo ku ta buska mi ku nan lepnan pero no di kurason. Un pueblo ku ta bisa, Mi stima bo, pero ora bo bira ya banda, bo abri bo wowonan, bo deseá kosnan di mundu, bo deseá plasernan di mundu, bo deseá. Kosnan di e mundu, e min bisa bo wak ariba for di unda bo yudansa ta bin, Salmo 121. Pakiko bo ta kue armanan di e mundu aki? Pakiko bo ta laga e mundu gaña bo? Pakiko bo ta laga e mundu hòrta bo ánimo? Bo fe. Mustra mi bo fe, ami ta mustra bo mi fe ku mi obranan. Fe sin obra ta morto. Bo por tin fe, pero si bo no tin obra, bo no tin testimonio, ta morto. Fe ta identifiká su mes ku obra. E pobernan ta wardando riba abo ku mi. Esnan ku tin hamber, esnan ku tin set, falta di amor, falta di trankilidat, falta di pas. Nan ta wardando riba e yunan di Dios. E yunan di Dios a bai skonde den kuebanan, a skonde den kasnan, den murayanan. Nan a bira preocupadó di nan mes pan di cada dia. Nan a bira nan preocupadónan di nan salario, preocupadónan di kiko nan ta bisti, preocupadónan di E yunan ba bira un preocupadó. Henter dia bo ta preocupa, p'esei bo tin stress. P'esei bo tin stress, p'esei bo ta den depresion, p'esei bo curason ta cuminsa bati duru, p'esei bo ta haña presion haltu, dolor di cabes. Pasobra preocupa bo laga e spiritu demoño cu mi a caba di bringa cune weekend ey. Ta demoñonan di preocupacion. Mi a preocupa, anto ora mi a preocupa mi a keda sin come, mi a keda sin bebe. Ma keda sin baila. Habakuk ta bisa, Aunke e palu di fruta no duna fruta, aunke, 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 lo mi sigui alabá bo, Señor. Den pruebanan, den tristesa, Den malesa, den doló. Dios ta probando su pueblo, su yunan. Dios ta purbando su yunan. Dios ta purbando su pueblo. Pakiko bo ta preokupá p'e dia di mañan? Lesa awe Mateo seis. No keda hopi tempu ku mi por les'é. Haña ánimo. Bon, Sí, es un di, es un, sí. A pidi pastor un tiki forsa, mi stoma ta krem den mi. Ánimo rumannan di ariba, ánimo di águila. No preokupá, bo no a traha mundu, ami no a traha mundu. Ánimo Filomena, ánimo Janet, Iraima, ánimo. Randolph, ánimo. Kenneth, ánimo. Mi no sa e otro rumannan ku ta pasobra ta esakinan mi ta mira. Ánimo Soraida. Ánimo Elton. Nos tin ku perseverá. Nos tin ku mustra e mundu aki ku nos tin un Dios ku ta preokupá pa nos. E ta duna e solo, e ta duna e luna, e ta duna streanan, e ta duna aire, e ta duna paranan. Kuantu mas e ta duna e leilinan di bisti. Kuantu mas bo por bo por pone na bo bida? Si bo dia a yega di muri, bo tin ku muri. Si bo dia a yega di bira enfermo, bo tin ku bira enfermo. Tin dia pa tur kos. Si a yega dia pa bo rou, bo tin ku rou. Eclesiastes, e buki di mas difícil ei. Hopi nenen ta ni pronuncia e nomber. Si a yega e dia di divorcio, ku bo ta mira e no ta bai mas, divorcia. E no ta di Dios? Sí, e ta di Dios. Bo por soporta abuso mas na man den hombre ei? Bo por soporta abuso mas den den muhé? Ki bo ke? Bo ta kere ku Dios ke pa bo pa un hende abusá di bo? Ah, ki dushi Dios pa dje. Ha? Ta kosnan spiritual mi ta papiando na esnan spiritual. Esnan karnal no ta komprondé nan. Armanan ku nos ta batayá kuné, Janet, ta ba armanan spiritual. Armanan spiritual. No laga aparensia gañá bo. Bo ta pone kabei kaminda bo tin. Bo ta pone make-up pa bo skonde bo lágrimanan tras di e wimpersnan. Bo ta pone yen krema riba bo kara pa bo na pa e anochi, e dianan ku bo ta pasa den e presensia di Dios, bo ke tapa nan ku krema. Laga hende sa ken bo ta. Paso Dios sa ken bo ta, bo no por skonde. Paso ora e maskarada kai, e ta duru. Esei e enemigu ke pa abo kai, anto e ta mas desmaskará bo. E ta pone maskaranan, e ta pone maskaranan, e ta pone maskarada. Hipókritanan, fariseonan, mentirosonan. Anto bo ta skonde tras di tur e maskaradanan. Niun hende por kompronde bon ta ta ke ora bo tende hende papia, bo ta puntra bon ta hende muhé òf ta hende hòmber ta papia. Pasobra e enemigu ta kambia bo bos, kambia bo ánimo, kambia bo boluntat. Ha? Ánimo, rumannan. Fe, kue bo batuta, bo spada di fe bek. Mi ta bin serka bo, Señor, pa mi kambia, pa mi transformá, pa mi haña e karakter di Kristu Hesus. Si ayera mi tabata rebelde, awe mi ke ta lif, awe mi ke ta amabel, awe, si ayera mi tabata desobedesido, awe mi ke ta obedesido. Si ayera mi tabata morto, awe mi ke ta bibu. Si ayera mi tabata un ladron, awe mi ke ta un ku ta duna, ku ta traha legalmente. Si ayera mi tabata unu ku ta koba tio, koba mama, awe mi ke ta unu ku ta papia palabranan di Dios, suave, amabel, frutanan di e spiritu. Si ayera mi tabata grita baila den karnaval, awe mi ta grita baila pa Dios. Awe mi ta lanta bandera di viktoria. Awe mi ta animá otronan, muhénan di Dios, prostitutanan, lanta. No tene bèrgwensa. Spirit di bèrgwensa nos tur ta tine. Anto ami tabata un sigur ku tabata tin, mi tabatin spiritu di bèrgwensa. Mi tabata tin spiritu di sin bèrgwensa den tur sentido. Kana blo sunu ta bèrgwensa. Ami no a konosé bèrgwensa ei te ora mi a yega na Kristu Hesus. El a na mi paña, el a na mi pañanan di reina spiritual pa mi bisti. El a bisti mi mantelnan nobo, mantelnan di profeta, mantelnan di pastor, mantelnan di muhénan di Dios, yunan di Dios. El a bisti mi mantel, pañanan blanku, sin mancha, sin kruikel, sin plooi. Libra bo mes di spiritu di sinbèrgwensa ei, pasobra Hesus ta bisa, Esnan ku tin bèrgwensa di mi, lo mi tin bèrgwensa di nan dilanti mi angelnan, anto dilanti mi Tata. Tristu, bo sa kosnan tristu ku bo no por evangelisá, bisa na bo yunan, na bo rumannan, aki den e kas aki, Ta Cristo Hesus ta manda. Cristo Hesus ta manda riba e murayanan, porta, kashi, kuminda. Pañanan aki ta bisti nun paña sunu sali fe mi kas. Tira nan afó. Aki mi no ta tuma nun plaka di wega di number, nun plaka di lot. Mi no ta hasi lot ku e palabra di Dios. Mi no ta bende karchinan di konsèrt. Tin hopi kos, rumannan, ora bo ta den e reino spiritual ta mas visibel. E kosnan di e mundu aki, ora bo sera bo wowonan, wak n'e serunan, habri bo wowo, bo ta mira kosnan sobrenatural. Bo ta puntra bo mes, Unda e yunan di Dios aki ta pará? Un, kiko nan ta bezig kuné? Kiko e yunan di Dios ta bezig kuné? Preokupá, spiritu di preokupashon a drenta nan, spiritu di desánimo a drenta nan, spiritu di pobresa, malesa, enfermedat. Nan ta pidi mas orashon pa sanashon ku kualke hende den e mundu. Hesus a bisa, Lo bo wòrdu saná den bo alma. Lo bo wòrdu saná den bo spiritu, e kurpa ta wòrdu enfermá. Nos ta biba den un mundu dekaí, un mundu di enfermedat, un mundu di malesa, un mundu kibrá i dis, un mundu di bestia. Un mundu ku hende a bira mas bestia ku bestia. Ta trata otronan ku agresividat. Di mata, di hinka, di dal, di ranka, di destruí, di grita. Nan ta mas bestia ku bestia. Anto e mente tambe, pasobra e mente no por pensa manera Kristu. E por pensa, Mi ta dal, mi ta kibra, mi ta destruí, mi ta kaba, mi ta hinka, mi ta hòrta. Anto e spiritu di santu di Dios ta tur ta grita, Ousilio! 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 Mi ke ta liber! Kaminda e spiritu di Dios ta tin libertat. Spiritu Santu ta bisa, Si mi liber for di e prisonnan di desanimo, for di e prisonnan di duda, for di e prisonnan di preokupashon, for di e prisonnan di kiko mi ta kome i bebe, mi ta, mi ta doño di plata, ta mi ta doño di oro, ta mi ta doño di tur kos, Dios ta bisa. Ta mi por sana bo. Ta mi por cura bo. Ta mi tin rikesa. Ta mi tin gloria. Ta mi tin victoria. Ta mi por libera bo, pero bo ta bai cerca otronan pa desanima bo. Bo ta wòrdu desanimá konstantemente. No bai ser ku e profetanan ei nan ta falsu, nan bo sènnan so nan ke. No bai ser ku e pastor ei, esei ta ladron grandi. Ku ken bo ta bai om? Ku ken bo ta kana? Ken ta bo amiganan? Ken ta bo amigunan? Ayera mi ta bisa Profeta Jeanette, ami no tin amiga, ke men niun ruman den Cristo i pafó no yama mi bo amiga. Mi no ta bo amiga ni lo mi no bira bo amiga. Pasobra na e momento ku mi bisa bo e bèrdat, bo mi ta bo amiga mas. Tòg? Hesus a bisa na su rumannan, na su mama, ora nan a bin prekup'el ke tabata siña su pueblo, su mama, Bo mama ku bo rumannan ta ifona. Hesus a bira puntra, Ken ta mi mama? Ken ta mi rumannan? Asina fresku bo tambe mester bira. Ami ta un di nan sigur. Ken ta mi mama? Ken ta mi rumannan? Esnan ku ta hasi boluntat di mi Tata, eseinan ta mi rumannan. Anto mi rumannan biológiko, famia biológiko, tin ku tende konstantemente dia di nobo, Bo ta yu famia di mi mama ku mi tata, pero ainda bo tin ku bira mi ruman den Kristu. P'esei nos ta yama otronan rumannan. Nos ta yama otro amiga. Mi no ta bo pareu, bo no ta mi pareu. Anto mi amigu yama Spiritu Santu. Anto el a duna mi mi kasá pa mi por kompartí sierto kosnan kuné, anto ku mi ruman muhénan. Pero ruman muhénan ta desampará e ruman muhénan. E ruman hòmbernan ta desampará e ruman hòmbernan. Hopi desamparashon. Nan no ta animá otro konforme e palabra. Konforme e palabra. Ta p'esei Dios a bisa, Mi no a haña niun ku mi por a hura na dje, i el a hura na su mes. El a hura na su mes. Ami ta, ami, e Dios ta bisa ni no hura, ni pa shelu ni pa tera. Ánimo, rumana, ánimo di fe, pa bo fe krese, pa e palabra di Dios den bo haña kaminda ke por yega bai hospital, ke e palabra di Dios ke el a depositá den bo, ku bo por bai n'e wérfano, n'e biuda, n'e skolnan, n'e hóbennan, n'e prostituta, homoseksualnan. No bishitá bo famia konstantemente, bishitá hospital, bishitá dakloze opvangen. Bai para riba mark duna duna flyers. Mi mester bebe algu kayente pasobra mi stoma, pa mi stoma bira malu. Se enemigu ta bon den su trabou. Anto nos mester tin sabiduria. Ta mira awor aki pastor a kore bai supermarket pasobra e ruman mistica ke un baki di fruta. Awor dor ku nos tin velosidat pa hasi e kosnan aki ratu, so nos tin mas kosnan pa sigui hasi. E sopi ta kla. E fria pa nos ponele pa nos por bai Francesco Ziekenhuis den Rotterdam bai anima e ruman ei. Ora nos yega nos no sa ki nos ta bai mira ainda. Amen. Ku e animo ku mi a duna bosnan awe meinta segun e konforme e palabra di Cristo Jesus. Hasi algu kuné, no laga e enemigu hòrta e palabra. Pasobra e ta bon den e kos ei e dianan. E ta bini, e ta preokupá, e ta preokupá asta profeta, e ta preokupá asta pastor, e ta preokupá esnan Dios a yama pa bo no bai hiba e evangelio. Pa bo no bay haci e trabao di Dios, e pe tene bo den cas dilanti di television wak futbol, perde bo tempo, gasta bo energia y tin un alma ta yora y fona. Testimonionan cruel mi ta conta bo. Mi bisiña dilanti mi cas un luna pasa en por e ta tin hopi dolor. Pero ora bo papia ku nan ta tende, mi ta anim'é un sierto kosnan te kaminda mi ta por pasobra e ta un tiki rebelde. El a diskutí hopi bia ku pastor. Anto ami sí ta keda, tin un hende ku mester tòg dun'el e palabra. Ma bis'el, yen pida kon, ey Cristo ke ke bo sa kiko el a hasi? Ta un bisiña bisa mi, el a hasi, kami kon ku nan ta hasi eutanasi, el a laga nan el a entrega su bida pa wetenschap, kiko el a bai, hende ei mas. Ku Dios tene misericordia tres un bon ruman den Cristo dilanti mi porta. Paso e rumannan tambe ta desanimá bo. Hopi desánimo entre rumannan den Cristo. Hopi desánimo. Mi mes ta konfrontá hopi desánimo. Rumannan ku bo ta app, bo ta buska nan drechi, nan no ta ku e telefòn, nan no ta papia ku e app. Nan podisé nan ta rabiá, pleitá ku bo sin bo sa, nan no ta hasi nada. Kos ta masha tristu mes. Kos ta masha masha tristu mes. Kos ta fefelu. E kurpa di Kristu Hesus. Anto nos ta pretendé di yama nos mes rumannan den Kristu, desanimando otronan, desanimando pa no sigui Dios, pa no sigui Kristu, pa no sigui pastor, pa no sigui profeta. Wak bon ki bo ta pensa kuné. So e palabra di Dios ta bisa, Ningun arma formá kontra e yunan di Dios hamas por prosperá. Esnan ungí tin protekshon divino di angelnan, arkangelnan ku bo no ta mira, ku bo lo bo no komprondé. Mas den e proseso m'a bin komprondé ku e amor di Dios nunka lo disparsé. El a bisa mi ku e lo t'ei pa mi i su presensia t'ei pa kompañá mi. Mi por falta tur kos, menos e presensia di Dios. Tur hende por baila ka mi, menos e Spiritu Santu. Nan por kita tur kos, pero algu ku hamas nan no por logra ta stroba mi di adora i glorifiká. Awor mi no ta sinti. Su amor ta mi kompaño henter dia. Mas den e proseso m'a bin komprondé. Ku e amor di Dios nunka lo disparsé. El a bisa mi ku e lo t'ei pa mi. I su presensia t'ei pa kompañá mi. Mi por falta tur kos, menos e presensia di Dios. Tur hende por bai laga mi, menos e Spiritu Santu. Nan por kita tur kos, pero algu ku hamas nan no por logra, ta stroba mi di adorá i glorifiká. Su promesa ta di te i ku mi te na fin. Di su amor lo mi no duda mes. E ta mi amigu fiel. Den mi debilidat e lo ta mi sosten. Su spiritu ta mi fortalesa. Huntu nos lo bai. Mi por falta tur kos, Santo Dios. menos e presensia di Dios. Tur hende por bai laga mi, menos e Spiritu Santu. Nan por kita tur Laga kos, nada pero desesperá. Algu ku hamas No nan laga no por nada logra, desesperá. ta Ánimo. stroba mi di adorá i glorifiká. Mi por falta tur kos, menos e presensia di Dios. Tur hende por bai laga mi, Hende lo bai laga bo. menos e Menos e Spiritu Spiritu Santu. Nan por kita Kita tur tur kos, kos. pero algu ku hamas nan no por logra, ta stroba mi di adorá i glorifiká. Aleluya. Ánimo, rumannan. Ánimo, ánimo. Ánimo, ánimo, Nan por kita tur kos. Ánimo, Menos su ánimo, presensia. Ánimo, ánimo, ánimo. Di adorá i glorifiká. Ánimo, rumannan. Ánimo. Nos mester di hopi ánimo, anto wak serka ken bo ta tumando konseho. Dios ta tende i mira tur kos. Dios sa kaba kiko ta biba den bo kurason, promé ku bo papi'é asta. Por falta tur kos, Iraima, dale. Dale den kara di enemigu, menos e presensia di Dios. Amèn, amèn. Mi tristesa mi ta pidi atenshon. M'a yega na nivel di mas aki. Bo ta yegando na final. Bo ta kere. Nada yo. Dios ta ku nos. Ánimo, ánimo, libra di preokupá. Laga Dios solushoná e situashon. Mi ta bira un vensedó, mi ta sintiendo ku mi forsanan ta kaba. Ma presensia ta aki renobá, Señor. Biba mi mas leu. Risibí ánimo, risibí ánimo. Ánimo, Mila, risibí, risibí. Janet, risibí. Pastor Riba, risibí. Evangelista Kenneth, risibí. Rendo, Saserdote Randolph, risibí, risibí. Ánimo, ánimo, rumannan. Ánimo, Iraima, ban. Lanta otronan. Mi Mirna Brown, lanta, lanta. Lanta, rumannan. Ánimo, ánimo, risibí dòbel porshon di ánimo. Risibí forsa renobá. Risibí, risibí. Pa bo matrimonio por sigui, mi matrimonio por sigui. Nos ministerio, nos orashon. Hey, nos ta sigui, nos ta sigui. Tur ku bai, laga nan bai. Laga nan lòs. Bo tin ku laga, siña laga lòs tambe. Ami ta tin ku laga un famia lòs pa mi por a yega kaminda mi ta. Kaminda mi ta, mi ta hala nan ariba. Mi ta hala mi yunan, hala bosnan, nos ta hala otro den e dimenshon di unidat i amor pa yuda otro. Mi Señor bin. Hiba nos mas leu, Señor. Hiba nos mas leu den bo spiritu, den bo kurason, den bo alma, den bo altar, Señor. Mi ta dependiente, bira dependiente di Cristo Hesus. Oh, rumannan, crece, crece den spiritu y berdad, crece. Hala ariba, ban hala otro ariba. Ban hala esnan ka kai, ban hala esnan ku ta debil, ban hala esnan ku ta no konosé Kristu Hesus, ku ta den perdishon, ku ta pèrdí, ban hala nan na Kristu. Ban trese nan na Kristu. Hasi bo orashon, Dios ta tende bo. Dios ta trahando manera pa manda e solushon. E ta abri e portanan ku ta será. E ta kita e piedranan di estorbo. E ta hiba bo mas leu ku bo a pensa, mas leu ku bo ta resa, mas leu ku bo ta kere. Su kamindanan ta misteriosonan. E kaminda di Dios ta misterioso. A ke hiba bo mas leu. Bo por, riba bo por mas leu. Janet, bo por yega mas leu, come on. E kaminda ku nos ta ei, nos tin ku sigui. Ánimo, Kenneth. Ánimo, Sandra, Rufila. Ánimo, ánimo, Mila. Ánimo, Dulce, Rica. Ánimo, Dushinan. Dios a kita tur límite pa nos. E ke pa bo tin ánimo. Amèn. E ke pa bo tin ánimo. Nada ta imposibel pa Dios. Nos ta mas ku vensedor. Nos tin mas, nos ta mas ku vensedor. E enemigu tin ku tende ku Dios ta mas, nos ta mas ku vensedor. Nos ta bai ku un tiki alegria pasobra nos ta baha bek den spiritu. Hey! Mi mes tin ku animá mi mes. Asina ki e profeta ta animá su mes pasobra hey, hey! Kere den Cristo. Aleluya! Tata, den e nomber di Cristo Hesus, tur loke ku e profeta saka, tur loke ku e rumannan a risibí, tur loke ku ami ku mi pastor, ami ku mi kasá, nos matrimonio, A saka i duna Tata, nos sa ku abo ta Dios ku ta duna. Ta mas dushi ta ku duna ku risibí. Aleluya! Nos paso ta yen yen, nos fama yen te masha over. Hopi nos te bashé den Rotterdam. Hey! Tene, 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 tene. Lo sigui den tene di Cristo. Hey, keda kere den Cristo. Ánimo! Mi ta keda kere den Cristo. Kere, kere, bo ta saná dor di su yaganan. E ta doño di oro, e ta doño di plata, su promesanan ta cumpli. Hey, mi Mi profeta, danki muher di Dios, yunan di Dios, danki Dios. Te animo nan. Hey, hey, ta bira los mas, ke ta kita tur peso, tur karga ku riba bo skoudernan, tur kansansio. Tur preokupashon ta bai riba Kristu. Mi ta komandá mi preokupashonnan pa bai riba Kristu. Hey, laga nan bai riba Cristo. Cristo Jesus ta tuma nan. Ay, pa bo bira liber, liber. Valete, ta Zoraida, profeta. Hey, ministerio mi ta bendiciona internacional. Hey, nos ta sigui cu Cristo. Kere, kere, kere. Hey, aunke falta luna, mi ta keda kere. Keda kere, no laga ladron hòrta bo fe. Kere den Kristu, aleluya! Kristu Hesus ta mirando. Ku Kristu Hesus mi ta bula serunan. Ku Kristu Hesus mi ta basha mil abou, dies mil abou. Ami ta keda strong, strong pará. Den Kristu tin forsa, den Kristu Hesus tin poder. Keda ku aki, no treka den bo pa bo pa bo bibu. Hey, kende bo siudat na kandela pa Kristu. Animo! Spiritu Santu ta los angelnan, arkangelnan, Den Haag, Zoetermeer, Botei, Spijkenisse, bo ta kendu. Den Helder, Botei. Groningen, Botei. Eindhoven, Hengelo, Nijmegen, Kòrsou, Filomena, Botei, Filomena Bernadina, Imelda Sofia, famia Jansen, Winston, nan ta hopi. Tenchi, Makai, Pers, Adamus, Ana Marie, Bernadina, Filomena, ey, dushi, ora mi anu, anu mi ta resa dilanti di Dios pa boso. David, Anima, Anima, Chanel, Anima y Raima, Señor, animo. Pe yunan di Dios. Animá Hubert Capellonan ki e e. Ora bo mira Hubert Capellonan ki bati man baila bo ta bisa no i ta ta rei David mes ta bailando aki. Ta man pasobra nomber di Jesus tin alaba e. Ku hasi alab'é alab'é mira por favor alab'é mama dushi dia 25 ta yegando nos balia ku otro brasa otro sunchi otro anima otro bautisa otro hopi ta bai boy awa nan tin urina nan boluntad nan tin urina nan carni un fe. Dushi no. Bo sa ki dushi ta ora bo wòrdu boutisá, angelnan ta pone piso den shelu. Anto e profetanan ta bula riba tera ki Nos ta sigui bai den e boto. Nos ta sigui animá otro papi, mi amor, ki dushi draska tambe t'ei. Alabes ta sigui ku mama. Dushi yu. Papinan ki ta baila no alabes. Adoré. Awor ki mi ta. Tira suchi pa bo Dios. Not my cans. Tira suchi pa bo Dios stima bo. Tira suchi pa bo Dios. E ta stima bo. E ta stima bo ku su amor. Alabé mira bo por mas. Mi e sotis, bo mes a evangelisá mi o sotis. Evangelisá a preme otro ruman den linchis. Animá nan, animá nan pa bini a Cristo. No laga nan bida bai pèrdí den fierno. Ban, lanta nos rumannan, famia Jansen, Winston, Makai, Pers, Tevreden, Coffie. Hey! Kere, Marti, Francisco, Martina. Tenchi, Medani, mi tene mi Medani mane bai drumi awe. La Cruz. Asina rumana. Asina rumana. Un felis dia, felis djamars di animo. Para sigui ku e palabra di Dios, no preokupá pa nada. Pone tur bo preokupashon riba Kristu, pasobra E tin e e mundu riba su skouder, E tin tur poder, E tin tur outoridat den tera, bou di tera, den awa, den shelu, den bo, den anima, den mi, pa animá nos den su fe, den e fe ku nos ta kere, fe ku nos ta bula seru kuné, e fe ku nos ta skuif tur e serunan basha nan abou, debe, frustrashon, preokupashon, malesa, enfermedat, tur ta kai den e profundidat di e awanan bai kima den e fièrnu. Den e nòmber di Kristu Hesus, Tata, nos ta seya e meinta aki. Nos ta seya e orashonnan, e petishonnan. E ánimonan, e lèsnan, e estudionan, e pastornan, profetanan, evangelista, saserdote, siñadónan, apòstelnan den e grupo aki di orashon Tata kubri nan, kubri nos tur ku e sanger di Kristu Hesus, pu tur ku a bai traha, tur ku tabata tei, tur ku lo bini, tur ku tei ainda Tata renobá forsanan, forsanan di águila, toro, forsa di e lamchi pa nos siña ta humilde, tambe e forsa di e leon di e tribu di Juda pa nos sigui kana gruña bati e leon ku ta buska famia pa devorá i bou eifonan. Nos ta skere, sker su demoñonan, sker nan trampanan, basha nan kouchinan abou, pasobra a duna nos poder den outoridat di trapa koleba, trapa demoño, trapa ta keda trapa. Den e nòmber di Yeshua Mashiach tin poder I nos ta lòs e poder ku ta den shelu i riba tera, bou di tera, den e nubianan, e Prínsipe di Pas. Mi ta deklará e e bendishon saserdotal riba kada unu di Dios su yunan. Kada unu di nos ta risibí e ánimo, e e spiritu di e unshon di bendishon riba nos bida, kaminda Dios a bisa den numbernan. E bendishon saserdotal. E ora ei Señor a papia ku Moises, bisando, Papia ku Aaron i ku su yu hòmbernan, bisando, Asina boso mester bisa na nan, Ku Señor bendishoná e grupo di ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal. Ku Señor bendishoná kada hòmber, kada muhé, kada matrimonio. Ku Señor bendishoná kada kas di famia, kada yunan, ñetunan, esposa i esposanan, finansa, entrada, salida, trabou, material, proyektonan. Sanashonnan. Ku Señor bendishoná i warda nos kada unu riba nos kaminda, e kaminda di bida, e kaminda di bèrdat, e kaminda eterno. I ku Señor hasi su kara, aleluya, resplandesé riba bo, riba mi, ku e kara di Dios ta riba nos kara, un kara, un kara di amor, un kara di pas, un kara di trankilidat, un kara yená ku zeta, lombrá, lombrá, Otro por mira Cristo Hesus riba nos cada uno su cara, cu nan lo mira y conoce e Dios den nos, e Dios cu nos ta papia di dje, e Dios cu nos ta biba p'e, e Dios cu ta papia dor di nos y anima e mundo pa e mundo no bay perdi, pasobra e stima e mundo. Aleluya. I tene misericordia di bo ku mi i mi kas i mi famianan. Tene misericordia ku e paganonan, tene misericordia ku e pekadónan, tene misericordia, Señor, ku e lesbiana, prostituta, homosexual, drogadicto, alcoholista, burrecheria, fornicadó, adulterio, idólatranan, tur Tata, tene misericordia ku nan i nos ku nos. Ku Señor a halsa su kara riba bo, halsa su kara riba nos, pone su kara kompletamente, nos kara wòrdu transformá i kambiá, pa ora e hendenan mira e spiritu mira E spiritunan, e demoñonan, e kontrikantenan mira nos kara, nan mira e Spiritu di Dios ku ta bisa, Tur rudia tin ku dobla, tur den shelu, riba tera, bou di tera i den e shelunan, i tur lenga tin ku konfesá ku Yeshua, Cristo Hesus ta e Salbador, e Redentor, e Ungí, e Rei riba tur reinan, e Saserdote Real, e Melkisedek, e Rei di Gloria. Den e poderoso nòmber di Yeshua Mashiach mi ta seya tur kos bou di e sanger di Cristo Hesus i mi ta deklará, Shalom, shalom te mañan ku Dios su poder, ora nos pastor, ministerio mi ta bendishoná lo ta ketu bai on fire! Faya, faya, faya! Te mañan ku Dios su poder. Kuida otro, stima otro komo rumannan, yunan di Kristu.